Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit i mazal tetteddu dihina di Rɣaya, gar la JSK akked Lmuludiya n Lbeyyeḍ, d timlilit amicale gar snat trebbuyaɛ akini, la JSK yettheggin i tilɣuɣa useggas akini, i tebɣa deg-s ad texdem ṛṛay-is, i lweqt ideg Lmuludiya n Lbeyyeḍ aseggas akini i d-tuli ɣer la Ligue 1. Donc, d acu ara d-nini kan, tura ifuk weḥric amenzu, anda ifuk ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Ad nwali ma tebɣam akka, deffir-i i d-tettwalim ttṣawer n temlilit akini, anda iban-d belli uraren akken iwata i snat trebbuyaɛ, xedment lmeǧhud-nsent bac ad rebḥent, kul yiwet texdem lmeǧhud-is. Ad nwali ttṣawer akini, wa d-nuɣal mbeɛd, bien sûr, imi ara tfak temlilit, ad d-nawi akkit ɣef wayen ara d-yeḍrun. Ma tura, nniɣ-as kan ad nwali cwiya ttṣawer akini, surfet-iyi dqiqa, ad ssaliɣ ttṣawer akini i tettwalim ɣer deffir. Donc, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen dihina deg umkan, deg uḥric-agi amenzu, yekka-d Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Craytiya, Ṭaleḥ, Senhaji, Naṣri, Ben Yusef, Uld Ḥemmu, Ben Saḥa, Buɛaliya akked Waṭara. Donc, tfuk temlilit, ifuk uḥric amenzu, temlilit akini gar la JSK akked Lmuludiya n Lbeyyeḍ. Akka wen-id-nniɣ, ulac ar ulac, balak la deuxième mi-temps ad fiqen yimyuraren n snat trebbuyaɛ. Ad smektiɣ kan belli timlilit-agi d tis setta i turar la JSK deg uheggi-ines i tilɣuɣa, akken teẓram. Turar ladɣa di Tunes, yiwet n temlilit i terbeḥ nettat akked Ɛin Dṛaham 8 yiswiyen ɣer ulac. Texṣer yiwet n temlilit nettat yiwet n terbaɛt umi qqaren Lɛarabi, 2 yiswiyen ɣer 1. Terbeḥ contre CSC dihina di Tunes 1 yiswi ɣer ulac. Terbeḥ yiwet n temlilit gar les U21, le Paradou, dihina di Tunes, 8 yiswiyen ɣer 2. Akken teẓram, iḍelli diɣenni terbeḥ dagi deg unnar umenzu n novembre, 1 yiswi ɣer ulac zdat le Paradou. Ass-akini d Lmuludiya n Lbeyyeḍ. Ad qqimet-d yid-neɣ mbeɛd imi ara tfak temlilit, ad d-nawi d acu ara d-yeḍrun di temlilit akini. D acu kan i bɣiɣ imahat ad t-id-iniɣ, ad uɣaleɣ imahat ɣer temlilit n yiḍelli, bac ad wen-id-awiɣ ismawen i d-yekkan di temlilit n Paradou. Ad d-nini yekka-d Dduxa, mbeɛd ikcem-d Sidi Ṣaleḥ di dqiqa tis 46, Gemrud ikcem-d deg umkan-is mbeɛd di dqiqa tis 85, Geṭṭal, Ṣaleḥi ikcem-d mbeɛd Crayṭiya di dqiqa tis 74, Suyad mbeɛd yuka-d Senhaji di dqiqa tis 76 deg umkan-is, Buḥkak, umbeɛd ikcem-d deg umkan-is Ṭaleḥ di dqiqa tis 76, Ḥerrag, umbeɛd ikcem-d Naṣri di dqiqa tis 70 deg umkan-is, Buxencuc, umbeɛd yekka-d Uqasi di dqiqa tis 46, la deuxième mi-temps, umbeɛd Ɛlili yuka-d deg umkan-is, umbeɛd Menṣuri di dqiqa 58, Sanugu ikcem-d deg umkan-is Ben Saḥa di dqiqa tis 58, Genina ikcem-d deg umkan-is, umbeɛd Mwaki di dqiqa tis 46, umbeɛd Nezla ikcem-d deg umkan-is Waṭara di dqiqa tis 46. D wikini i d-yekkan iḍelli, ad di temlilit akk d Paradou, ɛla ḥsab awal i d-yewwi, surtout ayakini akkit les précisions-agi, yewwi-tent-id weɣmis Compétition. Donc, ɛla ḥsab ayen d-yenna José Riga, yenna-d yeɛǧeb-as le groupe, il est discipliné, d acu ulac l'efficacité, malheureusement, yenna-d uraren 22 yemyuraren, yessexdem-iten, ixuṣṣ yiwen, Gemrun, Zerdum, Zerdum ur d-yekki ara, yenna-d axaṭer yesɛa retard physique, yenna-d belli Genina akked Craytiya, ils ont de la qualité, voilà, d waki i d-yewwi awal, donc, amek i s-qqaren, José Riga, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi weɣmis Compétition n wass-akini. Voilà, ad d-nuɣal, bien sûr, deg uḥric wis sin, neɣ mbeɛd aḥric wis sin, ad d-nawi ɣef wayen ara d-yilin gar la JSK akked le Mouloudia n Lbeyyeḍ i d-yulin aseggas-akini. Il faut pas oublier, tigi d-yettalin, c'est des champions, hein, champions de la Ligue 2. Donc, yulin-d ɣer la Ligue 1, yezmer lḥal d tarbaɛt ara yelḥun mliḥ ar zdat di championnat. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ɣef uḥric-agi amenzu n temlilit-agi JSK akked MC Lbeyyeḍ. Tanemmirt-nwen.